Hoo Huas, tus Hoo Huas no mas, Kob Huas no mas, kuv qhia nej hais tias kuv mas dhuav cov poj Hmoob ruam qias neeg thab plaub, nrhiav tau plaub tau ntug pais hauv xam twb tsis paub hais lus Mis Kas, tseem yuav nrhiav neeg pes lus xwb. Pathetic. Koj xam maj khav theeb txog qhab koj yuav npaj mus ua plaub ua ntug tim xam ne koj twb tsis paub lus Mis Kas. Tus nais xam hais lus rau koj, koj hais lawm koj lawv ib yam na. Ruam tsis tshaj koj lauj, pog Hoo Huas lauj. Neb ob nyuag tsov tom pas dej qhuav na neb na. Neb ob lub pas dej twb qhuav tag twb nrwb tag lawm na. Twb tsis muaj ntsaum muaj kab muaj cua nab, muaj kooj muaj ntses muab hauv neb lub pas dej lawm na. Ua cas neb tsis tsim txiaj li? Kuv tsis yog neb brother na. Kuv tsis muaj tej muam thab plaub lim hiam nrhiav plaub nrhiav ntug iab liam rau ub rau no tib neeg na. Neb ob leeg ntsej muag maum dev tsis muaj kaus hniav no. Neb cov kaus hniav ces twb raug lawv muab pob zeb coj mus tshia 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 ua neb ob leeg kaus hniav khi tag li lawm los neb tsis tsim txiaj li. Kuv tshuav me me no xwb ces yog hlob li nyug yuav muab chaw las coj los li neb ob leeg pob ntseg pam neej pam dab no neb ntag. Anyway, zoo siab, hnub no yog li nyug rov qab tawm tuaj nrog nej tham ua si me ntsis no xwb, thiab kuv yuav mus kuv xav hais ib nyuag lo lus rau ib niag muam. Nyob zoo rau koj na, ua li kuv hais os, teb chaws Amelikas no, it's the land of opportunity. If you not happy where you at, bounce. I know in life, you see in life, people get used to being around the comfort zone. This thing called the comfort zone. That's why a lot of relationship, whether the man or the woman, they refuse to leave because they stuck in the comfort zone. They have never stepped outside the comfort zone. They don't know what's going on on the outside. They afraid of the unknown 'cause they so used to depend on each other, whether it's positive or negative. They depend on each other.